Amolatar kama Jemo me Lara Ngom kumbetu nen maliet dok marachu twal ki kono wati ki report ini Amerika ngonen kom video ne kada kodiri Gwanga laume lea mulge tini ni ubinu katu kana leri dog na mena Namasale Town Council kana meo tedera pimpi makaru tutumia deho ko ubinu muki kin ping me achi sub county Namasale sub county medo kire Namasale Town Council me binu gini dore pi gato kum Lara me lobo amedo ko tugere choki yakina lango karche kire roko kene me Buganda alobere kire warga mano me Abili da me ayotran company advocate so chuo kun chwala borwon koma chel mano me Bungseli Namasale sub county choki I warga man munutia luongo won koma chiel ma binu berati chohere me berati amelo ya mano luongo me binu berati Namasale Town Council me kwanyo lobo aromo ekas ame karmi chielo ko me miyo bot client ere amutia luongo ni mano Juliet Katushabe Yinga luongo chung sam ati Namasale Town Council market area iyo wang piloba lango pame nam tiamitu binu mayo I warga man Juliet Katushabe tia opio lobo aliel papere nafotali kawechi amen kobni ubinu bedo I area men Namasale kan muake mo karo pira deho ko angej Juliet Katushabe ni be bota pilida merdang unutia ni mano mir nyute wang lobo man na me karo ekas mia chielo koni eka dong twero mere note keto beri wiem e caramel C1 kalchekere tela men Namasale Town Council no report man gino binu doko gina germe chelte otolwak te binu gini kare te binu gini ido megato timenwa amen unami kapo we binu kopel mairo mito dokilo bugiti ya kelo kopa me kelo lwen ya kinaro do gina wati no timo ni mitigamente do nyom me yonami ngiyo ni lengi da ho we lobo yonam eka lengi da we lobo yonam unami da binu we lobo tungi ame piti kinoro ame miya na ngoro binu ma lobo tungi eka lo ame lengi ti enda binu wila bulenga ti kanchon ame nu dano bero kan dano tikiri kwae tanto kiro tino mere yinta ni dano ni do mo wot kwene da ron ko kiri kwa ni kwene gina do romo ti mere ni dano to pilo mere do la ti nyu chungi jo kwa to yot me mi yulan no mi ngi ni lwenjo romo ere do gamente me do nyu ko ye ame pupuri chukape ame yulwenye yakina ro da ha here me we nlwenga ti lo ha ringo do duogi e ko no ti tungi do mi me dog lo ha Otedero magamenu yigi wang meche liu binu bera getral kana mo chaho gini dore mano binu doha liet meche tung chawa bichel me dicheng kana me otedera yigi wang meche binu doha geri koma dira chel man umari ame obera lulia chel la me ginu chimu waini mano tia me unu tia dwalogi me kubu dog bera chaden dako mano luni Juliet Katushabe otedera yigi wang binu worte wang pasho merko ducho teneku le Amerika winyi mera ko kana me oteda opotunga toterem oteda wang wudia meti kunaja kodujum wudia me karabiro ena metini ni macho binu mahidi Namasale Town Council kunacha alubere ka chekere Jemo man ana ndwana imata kele Florence be Namasale ginda tinu kela kana tek obedo ko pe lobo jome lo hati abinu mayo lobo ai komwa loba de waro te hedo kara latu nywali tinu wai kwae watiye ena mo ti abinu laro abongo twero nyome lobo chik me Uganda tetek gina metinu kele wadore won koma chiel meria manote ni jome tie wang tichere me Bungseli mtia me karo wuri mie cheli perio kome teko ni kalobo man binu kwanyote mi ching Juliet Katushabe nu jome katutu mie chelo ko binu bedo abon pacho kere ka bedo jo mana lo wuda me kin bedia tijo wuri mie cheli pera bichel nono eno na majo ame bedi ye romo tutu mie cheli wirre donc pitien kopo an achalo baberu chama nse wan o mi ana woro bodjo amel lowa to government chakare ping na Male district e ka jo ameti area ne gin yigi pe yom ni mir pe malo ben ka malo bunu ko kana gin wor ye betie Namasale Town Council lo tero ni manono lwak ti amegi wang dog lwak mi meda nyim menyuto chwe chungi pi timan me anywar me koboni lobo achalba manacham pondu ya menuti anwere area man ngo one leader stamo loket kin tamani pe mir gen pe do regen ko ni pe gen meto nyuti oro kar chekere jo ne gen we lobo ge Buganda kana chuko wina duong me Kampala ti yere obedo loba lao obedo loba luo eto gin pe wor complaining lobo ni gin na hechawane gindo dong lobo gi kede mare yo gin odong do ka kele lobo yen name chane ogamo ko name bodgi ame chawane gino pe kede ngo o pe kede ngo gino ti dong ka ngata tam to ke lobo gi berbinde gi ko so kan gi jo tikere jo arama jo tutumi are yo
tutumia beach ametia dore kan ameyiki peyom so langi miro yabo wa mena ni lobo wa ogo here o tedera mana menu tigi ni Jemo ni wela duong me cheli obino kwero gini nyango winyo ko pa ngato ke keno ko dango te loyo gini gupa polisi kana me polisi te lohre doka chen won kama bij ma Amolatar District Geoffrey chen kiring ena me dongo bino e ka te bino loka chekri lwak mana no yigi wangi e ka do te weko gini dore pilo ka ngemo chwenyi i Walwa TV Calvin Diokso Tim i Namasale ya Amolatar Angi kanyokino gini do binu tihuwa Avoid ritual menena chel kidwan matika kati waki e Amolatar in Namasale. But gino timela wo kudiko kwa benga chabi jamwan gime kudiko. Luwen meti nana the reason could be valid but the execution aye wati nana nene kabe inera peti nen mabe ritual chati kilonyo tiki nana ne gero ki kome ma kai pe gwaka kiromo nekawa ian Amerika gamta miye ano ngech chawangwen ni ganan tika time apenya waje Ngom tika tipe kwa je Jemo tie yaro chil ma kechwala anayam dan wen tie ma ko giti nono anayam dan ma duong Jemo mai munyo Jemo ema Jemo agik na Jemo mati university but it was a decent one no wa ro ma kwa ni yato Jemo anayam ra woni dan ti ene kile mo ko ni amde ba piemo do tong Jemo ma teo those are weapons of war an ka biro ngere ki do ki ngogni chances are very high ni aramo wanio en kiti waje ko ni chi neno kita jono o behaving kwede kiti waje bene ni reasons are valid ni gi deki gi a ki Ngom eto kita go executing kwede kwero agi makule pala mego makoko ti kumani bolune match Mama pia meta nyimbara i Genesis pe lokati aki kweli la mego no wilo Ngom kama jonity ye la mego ne po wilo Ngom kama jonity ye won la mego ne oberu yaga yang oberu kono i dokti cheki ngogni oberu kaberu eni Namasale ento ki gumarach kuone urwenyo karma kuone urweny do tiene mo dong en la mego ne manati ye dong guberu kwe guberu kenyu ento lokatika biro wajani la mego ti wachini ma wona to wona wachi Ngom ekas maromo 100 meggi chido entika otodano nimiro ke luong dano weng mati Ngom ekas 100 ne ke bin kara chel wek don ki transfer rights pa Ngom erne we en don ka ki transferring rights pa Ngom erne we en nyurni dano mano tika beri Ngom erne weng mirgo ao dong dar wachini wana nywa loter wakany wanywa likwai wakany wanwe wabedo kany imieti wa wachiet kwe dok Ngom again ma pegi aki kenyu kuno ni ning no those are the questions wono wila kirika worno wila Ngom wila wor pero wila Ngom ekas 100 wano beri ye mwaka makaro pierde ka ini biru ila tema tiri ichak wachini imero Ngom wando mo beri eni wang eni wa wachero kwe dante ko ni eni Ngom gi enti ko eni Ngom pa wonne ci dong daro wachini eni pe Ngom pa documents panyoro ni jeno do kelo pa ma dira yeni in la ro in la laga itika biru ka wachini eni Ngom pa wuru i chako awa ki kuje biru kan kini o we ko luonyi kum Ngomi o ki luonyi kum Ngom o biri ya poka pakaka na bedo winyne liet ma bedo winyne liet lo weng bedo tiek ne tek piem i winyo kita joro wai ko ni eni anam ngini ka ba ya nam ni i ke wo ko mete bene riem wa ke Ngom mo wa beri ye Ngom mo nywale lo tien wa Ngom mo yigel kwori wa i chako biro ke ni it turned off ana posting good morning ngar ma jini ne ano achu lenti lo nye kom lo la wa jini no let's not contextualize it in that way piem eni ti loen I lokom Ngom yes enter the mode of acquisition ene gwakti marach ki bene dong mode of execution ki tung bot lawyers mo chiero ka mobilizing dano ni obiro tim gena ko man ti marach
amira wachi spark any chok no rom ki gino yako yang time iyapa may non iyapa it was led by women kan ni iyapa gino time Namasale no time iyapa macho wen ti tong ko do ki ngo gi wen go biro it would be very bloody any otime may nero dano biro enta tamni wa mero fo ya Abili ma biro no ni timarach go oro a local leader mi chiaro kan lokke joni piem kan Abili bin kila ko winyi wano biro ke tia gas o biro ke mudungo ke chiel lo mera ke chiel ki ngogne dano were charged and they were not ready to give up chi amera foyo germo timekono I'd go chim atem lokila la lok pa Abili choga region Jimmy Patrick Okema pogamo and to wajini later on they came and they cooled the situation and to Emma it's a nasty sin. The reason is valid. Luenye Ngom is valid. Malwenye Romate mekom. Ian Gunumero, Ian Wuni War, Unwuni Mamani, anyway, one Anna can pay Commandante Lara Ngom. Eto Ngom make Lara Ning, Dog Ngom Makiti Lara, Kino Ning, La Pen even wing mirror tea, Dog one more tea Lara, two Lara, Ning, Kinek, Wood Ki Yet, Ki Lock, Ki Dialogue, Igni wing mirror conkinan. Atamani Jemo sparking violence according to police investigation kibikaro ki report ki wachi wa Ngom ateka time mi achel Namasale is not the same kerote lokore kumbetini deployment ko matare ketika kwetu Ngom time bangeni by the end of the day wami no report mo matero terma aki kono mero kinong company pala perida mucho e warga milongo dane ka chokani u lok doge LC makurne miro kwachi wa matut ngo ki ko ma ene no e warga ne kake waji eno od dano o kamo dano ko yaro ni ngo motime mego makete ko ko ni en wajini should give us her side of the story ento ko mera mero wajini with the violence meted on her and the property pien mi achel ki charo gange ki nego teke dongi moy ken mati gange ki nene ki nego le diel wen ki boli ma ki diel ki ngo ki boli ki ma unero ki bayo men diel money ma yebe na tie ki bay imagine ki to ko le to alan if you can see an animal die in such a way itame dano madom eni ma ki tuki kwa yeme ki boli ma ki liero ki ngo ni itame pe kron timone it's a possibility gang ma ki cher ki touching ma ki waji ki wow me nero ma matika wangi ki wow gang pala megoni ki cher ki wow gang pala meneo pa mene two separate homes same location. So it has moved away from Lueng Ngom into attack on personality. Ma eni rawo bedo raj. Kake kwedo ko